Patalo fatu le nei foi so fau mai Samoa ai o le tautua lau Samoa Entertainment TV le malu fa fonga mai ni sila au se talia mo fela bala lo langi o le ema o mai e tatu fa salama ia lo maya o le tautua le nei fai pea a lau Samoa Entertainment TV. Tala tuli loa mo le whaamsinonga. E to whaamole ma wale leo lena tūlai i le asungafua. Aso sfulvalu au kuso, lu o lua lima e whaamatala le soli tula whono, o la o tā whia i le sunga papali i sia fike alo vai vase. Na moli ma waile i leo su e sa ia po ina ata o to tonu le maota o papali i le aso lua ono o me lua o lua whaa. Ma watu ai wha maoni ngau nātu siata i le whaamasnonga. O fōlinga wa aia amata tulawa i le whaito to o le whale, wha asolo atu i le potu malo lo, ma mea whale pe o le kāpoti, ma le lau, wha asolo atu ai i le whale ta ele. Ma watu ai wha maoni ngau nātu siata i le whaamasnonga. O fōlinga wa aia amata tulawa i le whaito to o le whale, wha asolo atu i le potu malo lo, ma mea whale, e pe o le kāpoti, ma le lau, na vaia ile naifi ma le samala ma fa solo atu le faleta ele na maua atu ia ile tino maliwol tamaita i professor Caroline Garpard ile aso sa lua ono me. E ese mai le tusiata na pue ile fale ina ua maua le tino, le isi tusiata na pue o le tino atoa ina ua taunu uatu ile mauta ngase o le tupuatam se seme ole. Na ta ua fo ele li su e leo, wa amata o na faale tonu le tino se itulau, peitai. Na ngata aila na ia vaenga ile pu e ina wata. Ma mauane ele loia papali ile fionga una sa iuni sa polu. Ele ise taimi ma se aso fa mawina ilunga o tusiata ale ali ile o leo sue. Ai o lana tala, a wa lo ia maita wina lava le aso na pu e aiata e pe ona ta ua ilunga. O le isi mole mauna tulai o le tauli ele asatiu te i fale tuli si vavau. Ile fiafio le safora ile lua fao me le ntaunu uatu iai pali. Ma ia manao i se whale whaonga ai na ta otu ia i le taule lea. Ile o whaonga aina whale moni tangata momoe. Ai so ta ilo i le taitai o le ati nai. Ma awa nei le whaatananga talu le au ngani atu pali e fia malolo. I se whale e ui ina ta otu iai. Ile i se moli ile i se whala. Ma whaatono i lo le taule lea sa whai ngalwe ngai aluane moe i le whale o mo le saonga le muol tamaitai. O le afia fipole o le aso furailen whaapena ai lava. Ai na ta ule taule lea ile whaamasinonga. E alane ile waweao. Ua lea ile tina lea na moe ane ile sipito le fale. Ai moe ia ile sipito o le fale o ale tasi. Ma alua ilo le sa ilinga. Sa longo fo ilo lato taitai. Ma o ane ai lato wo sa ili le tina. Whaatasi ai mata ifawa isi tamaitina lato fetawi. Sa mulimuli itu langa vae le matafanga. Ma afe ile tonga va o atua ilava itua. Ai mau atu o moe mai e ufiu na tino i laula au ai sana o na vaena ilo atu. Na fafangu matala noa ia i eo ane ile fale. Ai au ngani ane lava se itu atu since taimi na itu la mo ia e malolo ai. Peitai, ele itu uawa noa ia ile tamaa lea malitau lea malato o ane loa ile fale o ile vaenga o le matafanga o ia ile ta avale al tina. Mo li mauluta ita ele ofai ngaluenga o lana va ai. Ile tina lea e yeise mea o lo o maafatia ai, sa fai matango ilo naulu. Na whamatala ile tina o lana ta avale o lo o pele ola, peitai. Na whaaola maola le ta avale, matala noa lo iai ua tatau o na toe foi ile mea nalua tuai. Ma whaapena i lava o na fai. Muli ane, toe o atu leo ma le tina lea, ile asonga fua lua fitu o me lua o lua faa, e sa ili maila na ato, ma sa toe o lava ili mea lena ta oto ai mamawane ile ato. Na ave iai, ina ua maua ma toe fo iane lava lea o le tina ma leo ile asonga fua lea aso lua fitu. O le isi moli mau na tulai, o le fionga ko Reti Wolf o vau vai, o le tausonga, o le tamaita i profesa ya Caroline Garpard. Moli mau ko Reti, e le tele se la taimi na mafutai ma Caroline, tele fo ilo na taimi o no foi fafo, peitai, e fai lava maalu la mafuta le fale o Caroline isi usenga. O le asa muli lana va ai ya Caroline, o le tai ao, o le asa foreile se fulu fitu o me. Ai asa nga fu o le vai aso i luma o le isi vai aso lua fitu o me. Fato ai ai loa le mea na tupu, ma sa ili ai loa. O le sa ilinga na o le ofisa o leo. Ma fai ane i leo e alu atu i le ofisa.
E le ifai ngō fia i le tau ai ngō Caroline, le fio ngā ko reti ona whaamatala, leisi la sanga o le susu e ngā leo leo. Ina ua awe ia i le whalemai e ID, pe ta watu po le tino leo Caroline lai olo o le whalemai. Ma ia mōli mawinai i leo leo e moni, o lona tau songa leo olo o tau saili. Na whaali ane, o i tonu o le tanga pepa ma ia wa ai atu iai o Caroline. Ma wha umai mōli maua leo leo, o le asonga fua, se iau lia le tai au le solua a tai au. O whaale au ngā ina le whaamsinonga le tāl sanga, a tuala te vanga Iosefo Bonifacio, e whaapea le anga wa almatai sa le aula, le sunga wa au salumalo alofipo e ave ai o sa suita wā, mō le pālo ta tele, a le lai tū malo mō nganga e mongatasi. O le mta upule tolu aso na fonga il whaamsinonga o pālota i le whaamsinonga mawalunga. O le aso wha, aso lima ma le aso no augusto. I luma o fionga i whaamsino e au fia il whaamsino senior, o le whaamsinonga mawalunga Senior Justice Nelson ma Justice Clark. O tamaita i loho ia na tūlai fui mono sa Rona Bonifacio mo tuala, ai o le fionga mapusua tani ato i loa na tūlai mo wa au au. Peita i tau o le manga o le mata upu, na moli mawina i e tolu i tu ai ngā fono i tutono sa le aula. O le au fono po o le fuayala e ta i masina ma fono, masani ai lava o na whaia i asa tonai. O sa le aula e whaana au fono po o fuayala o vai tuu po o le whaalwhaal tapuai o salapulou, leano, ma le pule. O fono pule nu o a songa fua ia le nu e ta i masina ma fono i le mautol pule nu. E tala no mata upo le nu mata upo e pe o whaasalanga o tangata ula vale. I le ma le fono whaavai tuu. O le fono le nu atoa, o le fono lea e sea lava o na whaia. Vanga na ua iaini mata upo o ngaungai pe o na wha o ngā lima, o lo o a fiai pe au fiai se matai, ma se tali ngā malo ma malo ma si atu, anisi i le nu. Pena o le whaatasi lava le fono wha penale na whai i le lua o lua tolu ma le lua o lua wha. Mai le awai lava leo lo tangi nā fono. O lo o ia tua ia matai e to lua lea sa wha amao nia lea ngā ayo wa awao sa lumalo e tau wā mai le palo ta tele. O mataina e to lua o sa le aula, e au fia ia lo fiposi o si ki, ma lo fiposi o ti fia luma Cheryl Siliniu muli anga tele. Na tua ia, e umane le tolu tau sanga e le awa ia tu lava i se fono le nu o sa le aula, o le umifo ile nae le ainia la montanga. I le mai tau al whaamsinonga, e le o yeise whaasia whaasanga i anga wa au. E le ai fo isa mōli mau o whaapea mai e le anga wa ale sui tau wa. Vanga na ai matai e to lua len whaamao nia le anga wa au e ala i ana montanga, ma le nofua i o wa au i sa le aula. E le awai le to lua le na i le fono le nuu pe whai monotanga i le nuu wa au i le umi whaatulanga ina, e le ila loi fo le tolu tau sanga. Peita ele o iai fo se whaasea i le taimi whaatulanga ina, e pe o le atua i o le tolu tau sanga i le ansano whaauro i le tangi. I tau anu manga le mata upu, na mole mawinai, e tolu i to ai ngā fono i to tono sa le aula. O le au fono, po le fuaiala. E tai masina ma fono, masai nei lava o na whaia ia stonai. O sa le aula e whaana au fono po fuaiala, o vai tuu po le whaal tapuai. O salapulou, o leano, ma le pule. Fono al pule nuu o asonga fua le nuu. E tai masina ma fono i le moto le pule nuu. E tala noa mata upo le nuu. Ia ma mata upo pe o whaasalanga tangata u la vale. Ma le fono whaavai tutu, o le fono le nā le nuu atoa, o le fono lea, e sea lava o na whaia vanga na ua iaini mata upo o ngaunga, e pei oni whaau o ngā lima o lo o a fiai, pe au fiai sa matai. Ma se tali ngā malo ma malo ma si atu ai, inisi i le nuu. Pena o le whaatasi lava, o na whaia le nā fono i le lua o lua tolu, ma le lua o lua whaa. I le taunu unga le whaai unga tolu i tū lau a whaamasino, ua whaalea o ngā inai, le tangi tuala Iosefo Bonifacio whaasanga i awa au. Ma polo iai, e le whaamasinonga e nā te tongi atu le luawheta la i le sunga wa au. Inisi o tala mai lava le whaamasinonga o palota. I le aso wharai le talua, i le ana mōli mawina i le lape o ngā luenga whaatino le official komsina o whai ngā palota. Whaalea o ngā ina ai le whaamsinonga, le whaai unga al komsina o whai ngā palota na ia talia ina ai le suafa o ulungia i lana e tau vai le palota tele.
O polo ia le whamsinonga le ofiso komsina o whainga palota. E ava esele swafo le suita wā o le HRPP. Ulungia Elon mai le lisi o suita wā. Ina uatalia le whamsinonga le tal sanga le atinu uwein so o yalo. E whaalea o ngā lea ngā wa ayo le amatai o lona i tu malo le palota tele. Ina u whaamalia ina, le whaamasinonga sa lea mawhai, e le tofa ulungia Elon on whaamalia o nā ngā wa e ave ai o se suita wā mō whale atalua. I lalo le tulafono whainga palota vai ngā balu tulafono palota lua o te siva. O whamasino e au fiai Justice Tuatangaloa ma Justice Kerslake. Ma polo i ai ulungia e tutongi le lua awheta la i le fionga le tinuu. E ui ina e leo se vai ngā wha upu whai le na whai le latou wha lawi loa le whalitali malo le Orata Hotel i le vai asanei. Pe tai olona mau pōponga ma le loto ngā tasi. Na maita wina i lea sao wha inga ma tai whainu. O i tū malo e sili el tolu sifulu mai upolu ma savai i. Sana le sifulu lima ta mali ina awai le lato wha lawi loa i le aso. Ai na sao noa le tai fono. Le sunga le ata o le sa Jerry Brandt. E sili le tolu sifulu. Ai olo o iai tua noa o isi. Wa uma o na whaatu langa la lato fo i ana watau. O fuafuanga le lei umalava. Mo le lumana imanuia tanga ta Samoa wha apei fo i. O na talai mai e vaenga wha upu whai ua aloa ia. O lo lato wha vai, e talitonu i le wha atawaina o leo tū to tasi e ngā lulu e wha atasi au auna mo le manuia o Samoa. I le wha au pengaina o tangata Samoa e talitonu o so os tangata Samoa e tūla i mai so soani ki tamau a inga. Ma le manuia o le tunu, ma le wha manuia ina o tātou wha asinamanga, le tātou o nganuu, ma whanua o Samoa. Lato te talitonu foi, e te tau i le malo o na whaatino mta pena awanoa mo tangata Samoa, ma o lātou ainga, ina ia mawhai o na si itial soifuanga, ma le tamau ainga. E talitonu foi o le malo, e au auna i tangata Samoa uma, o le fesili e te tau o na tali iai le malo, i so se whai unga, o le ale au ngā mo tangata Samoa uma. E talitonu whaalapo ptonga leo sui tūto tasi, e le se awala whaingo fia e mawhai so se mea, i le ngalue malosi, ma le puna wai. O anga tausili e au fia i le wha maoni, o le wha tu maul tātou wha sinamango tangata Samoa. Ia saonga le mu, ia iawa noa tutusa, mo tangata Samoa uma ia o onga ngā ruenga pisinisi, ma le soifua maloloina. Pui le saultonga, o finangalo filfilinga o mea tino tangata Samoa. Ia tali le malo, pa le mia mal kapenetam tangata whai ngā ruenga uma le malo. Ia Samoa atua i le whainga o so o se whai unga. Ia malolosi a inga mafio anga. Ati na el tamau aingo le tunuu, lango le ati na ino pisnisi la itim pisnisi whaale ainga. Pui le vai ino pule. Na ia mautino le atua o ngā ruenga le malo, pale mene, ma le whaamasinonga. Ia pui le lumanai, mo leisi au ngā tūpulanga. Ma pui le pulenga, ale tula fono ma le aia te tautanga te Samoa uma, i whaamasinonga tonu ma sao. O le sau whai ngā sui tūto atasi, tutu whaatasi, ngā lulu e whaatasi, sa le ai lawa se wha alo. O lātou folfolanga i le afi. Pe a whai e manu malo mai ia tamali i. O le au lātou māta i tū po o whea, le vaenga wha upu whai e mafuli i ai le ululo le la au. O i nā foi o le au lātou wha mau popoina. Tā lolo i ai o lātou wha moenga mo le fia wha aulu atu. O lātou foi sao i le whatunga, po le hatina ina o le malo Samoa. Sau noa ma le loto tele le fionga te fonu lei ata o le sa. O i lātou, e le fia o i se itu e angaia le malo. Pe a wha manuia le atua i sui tau wā mai tai totasi, ma tutu whaatasi o le anganga, ia tutu whaatasi ma le pāti o le ata ita ia le malo. E nisi o tala, ua totasi le whai pule mautinoa, al vanga wha upu whai o le SUP, Samoa Uniting Party, o le Samoa ua poto. Mo le pale mene lona sfulvalu a Samoa i le umane o le whaatautonga, pe a mai al palo te tele le lua vai asa o lumanai, asa lua iwa o kuso. Ina ua manu malo a ia i mai le fionga le tinu uwein sa o yalo, iana whaamasinonga e lua i le whaamasinonga o palota. Ina ua lau wai le whai unga i le sos, mawhaia ina umai le sunga, a mua au whaalele Mary Maltofa ulungia Elon, ta lua la mono tanga sa le mawhai, ona whaamaliena le tula fono. Masau no ai le sunga le tinu i whafo mai o le whaamsinonga ina o tātou fasilingia. Le whapea ta
falta fawa o maior final. Olha me sawa tawa na ala mai tu me ula tu. Tawa lo. Era fa pele tawa ya velo. Ya le una na le. Fa taida wai man mi. Ya nga mo na na nga sele mo na. Anga itu mani tu malu, anga itu malu mana lupa. Ya Allah ye gitu kan. Ya ai salo ya semua malu. Ai umat famsi mau umanam. Ya atau fakoi bi ini itu. Wah ini fakir. Itu lah oleh ya mana pandai ini dato fengama ya mesti forpan. Itu ya tu ai ono le ala tu. Dia mun ia foi mate par mia mato misi la vai fa pai ali asupi ya ana ne utali mitu la fon desa wa itawa on tali mitu la fon mo imba fama ni fer fa tino ni fa tai foi esa la ngamo ya misi la wai ni Lau Samoa Entertainment TV malana tautua mai Samoa nei fo yaso pa popunga le so atayao mantua le Wendy's design mo so la e pe a o mai Samoa